Posa chai nagrani do. Mai kaham norok jotono kha khai norok joto kaham kwrwng tongbai nai hinwi chwngbo joto kaham kwrwngno tongo. Hinkhe tini na Diwali ni sal. Khe kwthar jatini ter eba Diwali ni salo jotono no kha kaham rwo. Hinkhe jotono kaham kwrwng khe Diwali rok palai bai di. Khe norokno je phunukma mani kisa misa video rok khlai phunuknai. Khe tini ni video no yaphang simi paithak jora norok kwrwngwi nai tongbai di do. Hinkhe ang tabok kaisa nangkukmani jaga o thangwi tongo, bo jaga o thangwi tong, bono bo norokno phunuknai ta. Hinkhe ang tabok thangsinai. Dewal ni nokhla lepemani tini aisiri siri muski nai tongphai. Ta hwnkhe nokhla lepei tong ta, arwi chati rok rwani, baji rok sogani. Nok sikra bai lepei mansa, yak bai lepei mana mano chajak kuk ang khe. Ani bagwi yak bai lepei tong. Ani nokhla lepejak naithok langsa naibai gra di to. Pailaiya mang nai ang tini. Teisa samphano nogo thangsa. Ang nogo thang. Thangla ho, thangla ho, thangla ho, thangla ho, thangla ho. Kwrwng ba suja khe thang tong le. Gana rok ra teisa. Thang tong. Thangla. Yang thangla ta hwnkhe. Omo teisa kuchuk thangliya bo, aswk pai pai lang bo. Hai! Tuma bo hai leng lang bo. Wngsi le narwkra mala o mombati saujak khe wng tongnai lama o. Yang thangla ta hwnkhe. Matarbari ni posa pera he. Miya phoro ani chwrai hwnkhe no boni yong kotor bai khe mwtai thang phai ha ta. Ang khe thang manliya. Sema bo haino thang manliya. Taklai bo thang maya ang phila ang kha. Kwlai bwrai tong se. Masa dui khirijak tong. Kang bolong khe. Ei, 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 baji pelang khok dum dum khe. Rokoi bo tong manliya, hingwi bo tong manliya hai. Pulse manjakliya bo. Yang waisa, yang waisa se wngma tong se. Baji khirijak lang kha na. Ha? O, baji khirijak lang kha. E, perlang kho, dum khe perlang kho. Dum khe pel hana ble. Baji khiri khe seng khe tong sri da. Ba, satung tung lang mani kha siliya. Nang kha satung kutung. Bwsang le dik dik hing sima tong lang kha. Tak masa thik khe sima tong liya. Yang waisa, yang waisa khe jero phano. Tak si kisa kwchang do dorong si. Rubber bagan bwlwngo sok phai. Miya phro buiso songsa ang lang manle. Hai baji hinle baji wng hano. Baji pero lai ma si. Hai o sor khe guri nai ja. Bo chokor baji de hwnkha mo. Bo tai rok sai thong. Bo khe per pai bai lo kirsingsa. Tei khe ani bangno nang kha mo. Teisa ganda bo tong khe. Hinkhe o moti baji de hwnkhe bono abo thaino koso phurro khe saka thangna. Botrok bo aswk kuchuk rok se kaya rok khe sai pet wng pai bai laha. Nwng kasi hake je miya phro horo teisa baji sokmani rokno kwbang khe phunugwi horo no video pairwi rwnai Diwali ni video haikhe. Sari phango daiti sok kha ta horo no video roi rwnai hinkhe khakama si khakama nang yang lang kha ta. Baji rok bo video khe perliya video rok bo video khe sathangwi mwthagwi rwjakliya. Hinkhe tak dipor jorao nirok jotono dipor kaham tei Diwali rok bahai bahai khe palai lai kha. Ang hai khe baji rok bidi khe perjak liya khe baji bai baji rojak bai lang. Mwtai rok kisa comment khlai sapai di. Hinkhe tini omo salnwi saltham oi se kaisa video khe rojaknai ha. Hinkhe Diwali ni horo ronai hinkha kamani. Diwali ni horo romaliya hinkhe mo Diwali pai paijak. Diwali ni teini din rok, teini din rok omo tahai jorao se video rojak sinai. Aswk jora kheno tini video no mwthak lai sinai. Hinkhe norok bo joto kaham kwrwng tongbaidi. Ang, chwng bo joto kaham kwrwng tongma hinkhe haino bwskang salo norok bai kwtal video no twi malai lai phinai. Hinkhe aswk jora kheno tini bagwi mwthak lai sinai do.